Yan, ininan sa tuyang puto, ready nyo na i-serve. Perfect ni sa dinuguan mga tugang. Ayan, enjoy! What's up mga amigo asin amiga? Ako nga pa yan si Jams, ang sa inyong Bicolanong vlogger. Kaya no tinutan ko inyong vlog, kaya tabi man ka subscribe, buda ka like, buda comment na sa satuyang comment section. Ang satuyang kainutinutan na vlog, iyo ang pagkibunin puto. Ayan, sundan ang sakuyang mga procedure sa bidyong ini. Buda ang mga ingredients. Simpleng-simple na. Simpleng-simple sana. Pwede nyong ihanda sa inyong mga bisita o pwede nyong gibuhong merienda. Watch out! Uyan ang sa tuyang mga ingredients. Inot sa gabos, igukitan ng all-purpose flour. Yan. Uyan sa Israel ha. Sunod, igukitan ng gatas. Since kita ng evaporated milk, igukitan ng gatas na bagi siyang fresh milk. Sunod, igukitan ng vanilla. Yan, vanilla. Sunod, igukitan ng sugar, white sugar. Sunod, igukitan ng unsalted butter. Ini ang nakapasilang actually. Sunod, igukitan ng baking powder. Ayan, harian gabos mo sa Israel ng ingredients. Igukitan ng cheese. Ang igibuta, ikang hanta ng toppings na cheese. Igukitan ng asin para mabalance ang lasa. And yan, asin, iodized salt. So yun, that's all. Alright, ihalo ka na sa tuyang mga dry dry ingredients. Igwa kita ng salong tasa ng harina. Igwa kita ng kabangang tasang asukal para wag masyadong matamis. And yan, half sachet kan sa tuyang baking powder na sa ng sachet. Ayan. Diit sa no, diit sa nang ikaang nita. Yan. Half na sachet lang. Alright, and then kang hantaning half teaspoon na ning siguro asin. Ayan, half teaspoon sa nang asin. Ayan, para mabalance ng masyadong matamis ang lasa, no? Sabi kaya kan lola ko, kapos na pigagibo mo na ikaw matamis kang hamaning asin para mag-contrast. Mag-kontra baga. Halo ka yan. Ayan, halo-halo ta na, halo-halo lang. Ayan, hanggang pag well blended na. Ayan, pwede ka nang isunod ang satuyang mga wet ingredients. Ayan, alright. Okay, i-prepare ka na sa mga wet ingredients. Igwa kita ning gatas, inuton ta ang gatas. 1.5 cup ning gatas. Actually, required siya ng tubig, pero since ang ginamit ko purong gatas na, no, di ako nagamit ng tubig. So, 1.5 cup ni gatas, purong gatas. Alright. Then, kang hanta ni diit na patak ng vanilla. Tansya ta sana nga ning iwasan ng aroma. And then, ang masunod dyan, na ilaagta iyo ang butter. Ang butter, iyoan ang nakapagpasilam kan sa tuyang puto. So, laagan taning medyo dakuro na butter. Yan. Tansya nyo sana guys, di ba? Nasa inyo na pagtatansya. Okay, i-mix nyo naan hanggang sa, yan, pag well blended naman ang sa tuyang mga wet ingredients, ilaagta naan sa tuyang dry ingredients. Ano itong napod ko? Yan, yan. Pag well blended na sa tuyang mga wet ingredients, ilagta na sa tuyang mga dry ingredients. I-combine all together hanggang sa ma-combine ta or anong pa mahalo tayong marinas na mag-iribahan ang mga ingredients na ang sa tuyang wet and dry ingredients. Ayan. Halo-halo unta sana hanggang sa ma-achieve ta yung lapot or yung solution na pigagibot ta. Ayan. Pag okay na, ayan, sige halo-halo unta sana siya. Ayan. Pag nailing daw na well blended na ang sa tuyang mga ingredients, then pwede nyo nang i-start ang pag-alag kaini sa tuyang hulmahan na. Ayan. So, yan, feeling ko after kang ukag-ukagon, yan. Pwede. Ayan, ang sa tuyang hulmahan, bali, igo ako yan yung mga improvise na. Bakon actually ang hulmaan ng puto, pero since di akong nailing sa market, iyon ang kakaang taning sa tuyang puto. Then, before that, kaipuhan, i-spread dan nyo aning butter. Tanganing pag linaag nyo sa puto, pag itangkas nyo na yung puto, madali nyo siyang matangkas, dahil siya magdikit. So, gabusan, kaipuhan na ikuberan ng butter. Alright? Ayan, saro-saro unta iyan, ikuberan ang butter. Okay? So, yan, tapos na. Ikang tanaang sa tuyang mixture ning puto. Alright? Ayan, naka-igo kita ning 17 na pidaso. Ayan. And eksakto sa naan sa satuyang nagibong mixture. Alright? So, yan. Ikang tana saro-saro ang mga ilagan tana saro-saro ang satuyang mga ulmahan kan satuyang mixture na naginibo. Ayan. Alo-alo untang na diit hanggang sa ma-blend pa. And then, ayan, tansya unta sana ang satuyang ayan, maski pa paano maalsaan ta igwa siya ning baking powder. Alright. Ayun. Saro-saro unta. Ayan, saro-saro unta ning vonggang-vongga. Ayan, kung nailing nindo, di ko siya pigapano. Tapag narutoan, maalsaan, ta igo nga ni siya ning baking powder. Yun ang purpose ng baking powder para ang sa tuyang mixture, pag maruto na is mag-alsa. Alright? Saro-saro unta hanggang mapuno ni taan. Ang sa tuyang mga mixture. Again, a mixture siya ning flour, sugar, baking powder, butter, milk, and we have vanilla, ano pa, kinaanta ning diit na asin,
tanganing mabalance ang tamis, iguang diit na asgada, bako siyang masyadong matamis. Paano yun ang tuturo sa kuya ning sa kuyang grandmother na kung magagibo ka ning something, na let's say baking for instance, kaipuan ay guwan diit na asin, tanganing magbalance ang tamis buda, ang asgada, bako siyang masyadong matamis, yan, bako man siyang maasgada and at the same time. So yan, punon tanaan, pag napuno nataan, ilaagtaan sa satuyang steamer. Alright? Ang steamer ko, bako siyang masyadong magarbo, kumbaga, actually napulot ko na lang yan sa daan yung sakuyang steamer, mapakinabangan pa yan siya. Pero, siguro, one of these day, I'll gonna buy a big one, yung steamer na malaki para, ayan, since magibo na kita ng cooking show, Kemirot. Ayan, kaipuan tanaan, right? So yan, narinig tanang mapuno ang satuyang mga ulmaan ning satuyang mixture, kang puto. Ayan, homemade sana ini no, sa daily consumption sana. Kung gusto nyo siya ibenta, pwede nyo siya alaganin ko food coloring or you can actually replace cheese na yung anong apod ya, salted eggs. Yan, masiraman ang salted eggs on top of it kung gusto nyo lang. And actually pwede nyo siyang laganing ube or something, di ba? Next time, magibo kita niyang mas bonggang version. Pag-iwan na kita ng ulmaan, tapos magibo kita ng iba't ibang variety ning sa tuyang puto. Ayan. So, yun. Eksakto, nakapano kita ng 17 na pidaso. So, yan, ang gigibo ko ngunyan is, ayan, pigatansya ko saan hanggang maugusta. Alright, igo kita ng 17 na pidaso na puto. Ayan. Kalain ka sa kuyang hormana, pagpasensya nyo na guys. Ayan. Ayan, nilaag tanaan sa tuyang puto sa satuyang steamer. Halaton ta sana mga 15 minutes, okay na ang satuyang puto. Pero bago ta ilag ang cheese, medyo paalsahon tangon o ipaporm nita ang solusyon. Ayan, nilagay ko na ang cheese. Ito na lang nitang maluto. So, tilingon ta kung ready na ang satuyang puto. Yan, ready na siya. As you can see, ayan na mukha-dukad na ang satuyang puto. Ayan. Linagang ko ng cheese on top para